Pamene dziko la Malawi likukonzekera kupita ku zisankho za 2025, anthu ambiri makamaka zipani zotsutsa boma zakhala zikudandaula kuti Mayi Annabelle Mtalimanja siwoyenera kuti akhale pa mpando wa chibungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission kapena kuti MEC chifukwa chokuti izimamveka kuti iwowo ali pa ubale ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndi zimenezi lero pa Nyasa VoiceBox Ben Longwe akutsutsa kuti yayi zimenezi sizomveka chifukwa kuti Mayi Annabelle Mtalimanja alibe umboni wina uliwonse umene akuonetsa kuti Mayi Annabelle Mtalimanja anasokonezapo chisankho, ndipo anthu a opposition akuti musiye kuwaonongera mbiri Mayi Annabelle Mtalimanja chifukwa Annabelle Mtalimanja sanapiteko pa nyumbapo munthu ndikuyambera sanetsepo chisankho ndikubera zisankho, ndipo palibe umboni uliwonse okuti Mayi Annabelle Mtalimanja ali ndi kuthekera kubera zisankho. Ndi akuwauza opposition asiye kumaonongera mbiri Mayi Annabelle Mtalimanja. Ngati afuna zabwino zisankho angopita kukauza anthu mapolisi, kukauza anthu mfundo, koma za propaganda kunena kuti ayi afuna kutibera chisankho zimenezozo asiye. Kumeneko ndikulankhula kwa Ben Longwe pano pa Nyasa VoiceBox. Ine khali modzi kuti tive kuti akuti bwanji pa nkhani ya zisankho komanso nkhani imene iwo akunena kuti ayi APM ndi Trump ndi anthu awiri osiyana. Kungoti poti Trump awina chisankho nsinde kuti APM kuno ku Malawi atha kudzawina. Ndine khali modzi kuti tive nkhani zimenezi Ben Longwe akuzilongosola bwanji lero 7 November 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Kulandileni okondedwa omvera lero lino pa 7th of November 2024, and it happens to be on Thursday, while my time says 48 minutes after 12 noon, which is 12 minutes before 13 hours. Ya chigawo chimenechi cha kumasana ndipo bwalo limeneli muli ndine sa Ben Longwe. Ya tiphunzitsaneko pang'ono chifukwa timakuzani nthawi zonse kuti bwalo limeneli ndi University of Hard Knocks, kumene timaphunzitsa kugabadula mitu ya anthu, kuiphunzitsa kutenga maubongo aja kwakwecha kwa chapa ndi safu kwakonza bwinobwino kwa kilina kuchosa madenti onse ndi kubwezeresanso. Ndi bwalo lake ndi limene so muli ndine kuna kuti nkhulane ziwiri zitatu zimene zikuchitika mdziko. Chinthu choyamba ndikuyendayenda ndikupitapita mwemo pa social media ndapezana ndi chikalata chimene namalomba amene ali a spokesperson a chipani cha DPP alembera President Trump amene wawina zisankho, former president amene wawina zisankho ku America, kumpanga congratulate. Yeah, that's good. It's a good spirit. Yeah, let me appreciate on that one. That's a good spirit. Koma pamene zapindika pankaniyo ndiona kuti comparing Trump ndi Professor Arthur Peter Mutharika pamene popo chikata chose chijajaoneka kuchokuda kwambiri, because you can't compare anthu eti ndi china chake kuti awawa tiapange compare ndi awawa ya zimenezo nzosateka. Let me put it this way, kuna kuti mwina mwake kuti tikuzeni kuti why Trump has come back into power. Chimene Trump wabwereraso kukhala president ndi chani. Number one, Trump fears God. Ndi munthu amene amaopa Mulungu. Nthawi imene Trump anali president amaopa Mulungu. Ndipo ife timadziwa bwinobwino the reason why Trump had to go down ndi kukalephera zisankho zijazo ndikupeza kuti achina Biden ndikupezeka kuti ndi president. And I can also tell you why Biden had to resign before zisankho ndikumusira vice president wake Kamala. I can tell you the reasons. Mwaiona imeneyo? I can tell you the reasons, and I can tell you the reasons why Americans had to vote for Trump. I can tell you, and these things I already predicted long back. Trump atangoluza zisankho. Dziko la America lina khala lokumudwa kwambiri kuti Trump waluza zisankho. And on top of that, Trump wawina zisankho not through changing the system yamavotedwa kwa kuti ati sinthe system yamavotedwe kapena tipange chani. Trump won the election simply because he was there and people loved him. Kunalibe kuyuza ma intruders kapena kuyuza anthu ena ake kuna kuti these people must go as a pressure group, azikapanga ma demonstrations, azikathola nyumba za anthu kuti ine ndikhale president. Trump sana pangepo kupanga ma propaganda odetsa antsogoleri Biden kuti propaganda ikapena kumunamiza pa china chonse ayi. Anali ndi zifukwa zabwino and had good policies imene yampangisa kuti abwerere kuujeni tu ku America kunalibe ngozi ya chilima ya ndege.
kuti mwina mwake Trump uja afanizidwe ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti Trump anawiniranso mapropaganda angozi ya ndege imene ichitika kuchikangawa ndi anthu ena a DPP komanso a UTM. Kunalibe zimenezo. Komanso anthu, they had to vote Trump back. Chifukwa kuti in his time as a president, nthawi imene asanachotsedwe mbuma, asanakhalepo former president. This is very wonderful. Munthu kukhala president ndikuzakhala former president, ndikuzakhalanso president. You know, this is a blessing. Mwayiona imeneyo. Nthawi imene ali president, mu dziko la America kunalibe kuphedwa kwa malubino kuti yayi akuti ku America malubino yamba kusowa. That is the reason why Americans have to vote him back. Kuti amene tintenge sabwerereso ku chifukwa chona kuti mu nthawi yake Trump kunalibe trauma yokuti anthu kumalira ati aphedwa malubino aphedwa chanchan. There was nothing like that. So there is a better reason, good reason imene Americans had to make a decision that let us bring him back in the government. Alamulireso munthu dziko pali zifukwa zomveka bwino. In his reign, nthawi imene yoyo asanakhale former president, asanaluze zisankho, kunalibe kuphedwa kwa anthu ngati achina Njaunju, achina Robert Chasowa, anthu 21 akumzunzu aja, kunalibe zimenezo. You know, he was a man who fears God. He is a man who fears God, let me put that way. Mwayiona imeneyo. So comparing anamalomba, comparing Trump ndi Professor Arthur Peter Mutharika, mwandikhumudwitsa kwambiri. And Trump is physically fit. Olonjinga kapalasa Trump akhoza kukwera, which is more different ndi agogwana amene ali ku page house aja, amene ali ku cage house. Trump can ride a bike. I'm telling you, let me tell you here, Trump can ride a bike. Trump is physically fit. Mayona, you cannot compare Trump ndi nkhalamba imene yathakale pakadali pano yokuti kamaenda mwachita kugwira, ena agwire matako, ena agwire kankonoka, ena agwire munthitimu, ena agwire nkhosimu, kuti munthu uja aenda akafike pamalo pamene afike. Akamayimirira nde kuti nonse mukwenda kubwera kumukuta kuti mumuyimise bwinobwino. So you can't compare such kind of a leader ndi Trump. Trump has been going out kukapanga campaign yekha, kukapanga campaign. He's been facing challenges. Sana bisale ma challenges like being shot. You know, ntana kana muomberapo kutu chapo soda bomba sada asiye anapitilira. He was never been traumatized. Ndandi siya papa anali ndi good policies. Yompangisa kuti alowe mboma. He never entered in the government. Or people never voted for him again for the second time. Kuti abwererenso mboma pazifukwa za propaganda zimene ena mumapanga ndi achina ena ndi ena china ntanyiwa ndani abonika lindo kumaganiza kuna kuti when we do this ndi pamene tizalowe mboma. No, not with Trump. Mwayiona imeneyo. Ndezifukwa zeni zimene awalowera mboma ifetu kuzizwa this guy loves God so much. Trump loves God. If you don't know, he's the man who loves God. Ndipo chinthu chokuda kuti this thing is satanic whatsoever, mukamona kuna kuti he was abstaining, he was staying far from that. Mwayiona amatsutsa kuti awawa kupanga zifacha zakuti. Nde when he has bounced back into the government, it is because of his character, the way he lived with people. He never despised, even undermine any tribe mudziko lake lija kuti awa ntundu anthu awa kapena kuti awa kapena mbali ya dziko li anthu ake ndiopusa ndisilu sakufunika thandizo. He has never done that like a DPP. So you can't compare the two. Ndi Trump ndi Professor Arthur Peter Mutharika kapena ndi chipani cha Republican ndi chipani cha DPP. These are two different things. And I've seen on the social media people arguing about the color, the color of the party. Color yao ndi ya red, which is the same like Malawi Congress Party, and the ya blue yo kumeneko ndimene ya loser, ya red yo ndimene ya winner kumeko. So let us not continue maybe frustrating each other with this thing. There is good reasons why people of America had to vote Trump back. Ndimalize moteromo nkhani mene. Nde musazide compare, and you can't do that kuchita compare Trump ndi Professor Arthur Peter Mtalimanja. Just imagine amene otundi maloto achumba kungolota azachumba zija mwakuti mwayiona ameneyo. You think you did better when you were in the government kapena atu anzatunu. Is there anything yona kuti iya ya kuti amene wabwerere sombo makuzapanga jani?
Okay, inuyo tazibapangani organize ma demonstrations anuo. Tamapangani ma propaganda anuo. Use ntanyi waba kiri muluzi TV ndiye na hotelo. Things like that. Mwina. Liza kutanzani. Koma ineyo Charles Ben Longwe tedranyani. Galu wanko dosa kandira pachabe. I'm here to address this to you. Kunena kuti, unless you come with the policies, ndima tangible facts. Ndiona kuti anthu amve. Stop this propaganda thing. Hey, wakuti wapa wakuti ndege anagwetsa ndani. Mote, stop these things. It will never help you because we are running closer to election. Anzano alibize dwa. Mukaona MCP walibize dwa mene. Umsaone ngatuta ngokhala. They are busy. These people akulima atu mpanje osati masewera. Nofuna ndikuze muzadabwa social media yose itango yasa kukamwa yasa kukonane apopo muli pululu mwateratu ndirekeze pompo. Secondly, ndiyankhule akuti there is non-government organizations. I mean, they are rising up, including the parties, the opposition parties like Afford, like UTM, like UDF, like DPP. I mean, akuti Annabelle, who is the chair of MEC, achite resign. Chifukwa palichopyezo chona kuti azabera zisankho. Now, look here. If we compare Annabelle, ndi Jane answer, simungafikeko because Jane answer, amapanga za DPP kuchani kodi. Kumeki. Inali DPP, uniform yose ya DPP kutenga Jane answer uja, kubita ku DPP. Now look here. MCP, sada pite ku koti kapena kukapanga match. Kunena kuti, MCP sada pangepo, kuna kuti apange resign whatever apart from HRDC led by Timothy Ntambo. By then, ndi Gift Trampezi, Reverend Sembereka, Bide Mayaya, Ateu ndiye na Otelo who are leading human rights defenders coalition. They are the people who are the problem. Now look here. Dr. Lazarus Magekathe Chakwera did not come against Jane Answer. Kapena Malemu, Dr. Saulos Klaus Shilima did not come against Jane Answer. Jane Answer asana chite conduct zisankho nziko muno. Because it is unlawful kumupangira muntu, kumusemera nkhani yaboza kuti amene wazabera zisankho asana bere. Can you say kuna kuti awawa wangakubaza tibera pano pamene muntu yosimnamgwirepo kuba? That is what you are doing here. You know the reason why we've got a judicial in this country which is independent. Do you know why we've got courts and we've got judges including lawyers? Do you know the reason why we've got jurisdiction in this country? Ndionena kuti when you are offended you can go there ndikukadandaula. Now Annabelle has not committed any crime against anybody. She has never run any or conducted any election in this country. Therefore, nobody can accuse her of rigging election. Pamene Annabelle sana pangepo sana indesepo zisankho nziko muno. It will be her first time. How did you know kunakuti Annabelle azabera zisankho? Pamene yes anaberepo zisankho zanu. Can you bring any proof yona kuti Annabelle akoza kubera zisankho fada kubera anko ni kunyumba kwanu kapena nabako kupina kwake kapena ku office kwanu kapena do you have any evidence yona kuti Annabelle azabera zisankho? Now look here. Amalawi ife sikuti ndifo opusa. Mayona meneyo pachizungu imene timati defamation of character, kumuonongera nzako mbiri chifukwa sana kubere nkoni. Mayona meneyo sana kubere nkoni sana berepo zisankho sana chitera. How do you come to this conclusion kuti Annabelle azabera zisankho basi ma organizations zipani muli njenje njata zabera zisankho? How do you know? Did she ever conducted the election before? Kapena tumwina anapangapo conduct my elections before and you know her character kutawo amabera zisankho always. Mayona meneyo. Let me put it this way. Your complaint is not valid because you don't have tangible facts, even the proof. Yochita proof kuti Annabelle can really rig election for choti ulendo wina Annabelle zisankho. And you can't just come nona kuti amene achoke azabera zisankho. How do you know? Ali ndi mbiri yakuba kapena akamangira aja amene amayankhula zokuza kubera kwa zisankho amene akamangira ati corruption ku judicial chanchani kapena akamangira namutchulapo Annabelle kuti ndi wa corruption.
kapenatu because you were being maybe led by him kumaona kuti judicial lady ndi nyengo whatsoever. Did he ever mention the Annabelle kuti Annabelle is part and parcel ya anthu amene akuchita za chinyengo ku judiciary? Let me put it this way. You only accuse somebody if you are suspecting that person has wronged you. And you got the right of going to court kukadandaula kuti awa andilakwira andipangira izi. Now, if Annabelle has ever conducted elections mudziko muno ndi kupangisa DPP kuluza zisankho, kupangisa UDF kaya kupangisa Ford kuluza zisankho, then you've got all the rights yopita ku court nukatenga injunction ndi awasanga ndese sanko za tuzi fajo dawa amabera sanko. Komano muntu yo mulibe naye mbili na lionse yona kuti anaende sapo zisanko nziko muno ndikungobwera boom awazabera zisanko ngakuba zisanko. How do you know? If this case goes to court, mulindima umbone anjo de Annabelle azabera sanko. Okay. Some people says that tinamona tavala chitenje cha MCP amene ndi woti ndwa MCP, things like that. If I may ask you, nziko munomo amene savala zitenje za zipanini nda kwani mukamapereka zitenje za DPP zija mumasankha oti avale chitenje cha DPP kuti amene akwenera kuvala chitenje cha DPP asakhale mphunzitsi, asakhale doctor, asakhale judge, asakhale lawyer? Have you ever done that? Mukamagawa zitenje zanu zija za zipani zija mumatazi kavala undi andani? Mulindini Sir Charles Ben Longwe telanyana bwana pabolosa kuchoka mapang'ombe pala bapanyenye kwatu ndikunkhata be ndikufunsa kunena kuti mukamagawa zisalo zanu za zipani zija mumatazi kavala yondani? Chifukwa kukoneka kuti kupezeka mwina Annabelle atavala chitenje cha MCP kapena chilling with those people belonging to MCP, it has offended you. So if that is an offense, then go to court. Kuti awatipanga offend chifukwa anavala izi. Mayiona ameneyo? Komano, when it comes to running the business of election in this country, Annabelle has never ever be one of those running elections. We can talk about Jenny Answer, who belongs to DPP even right now as we are talking here. No DPP. A full-time member wa DPP. No one complained. Kuti our DPP wa anatani komano complain inabwera after zisankho ataona kuna kuti no. My Jenny Answer jatiro wankati. Of course in the DPP. Komano, why did she use Tipex on election? So those people went to court. There are tangible reasons and tangible evidence. My Jenny Answer has violated the law by using Tipex pachisankho za 2019. That is why Dr. Lazarus Magafe Chakwera ndi chipani chawo cha MCP took the case to court. Ndipo kesi imene sama yimba mulandu My Jenny Answer. If you go back and you go deeper, you find kuti Malawi Congress Party, together with its leader Dr. Lazarus Magafe Chakwera, argued with MEC. The whole board of MEC, not only one individual, one person. Mayona ameneyo anapita ku court kukadandaulira MEC, not an individual. Now, if you've got a problem with the whole MEC, and you have seen that these ones have violated the law in this country, zisankho, then you can go to court, let the judges decide how. You can't just go, I'm going for demonstrations, Annabelle must resign. Resign for what? Did she offended you? Does she have any case against you? Do you have any case against her? Kunakuta naye ende sapo sanka bene sanko za chitika now. You have got her kunakuti iyai. Dikina na endesa zisankho. Aka endesa zisankho. Ndezi sanko jangati sisi na ende bwino. Now, our constitution gives you the right to go to court to kadandaula. Kuti zisankho zatu zimene zinali nziko muno. Tikuona kuti zachitwa violated. Chifacho na kuti Mayi wabera na gwirisa nchito Tipex.
ndiye kuti amayi Jane answer amene amayi Annabelle ndi MEC yawo yonse akwena kuti apite ku court, ku constitutional court kuti akaone kuna kuti kodi kumene koko zinaenda bwanji kapena zimakhala bwanji. You know, you can't just judge a book by its cover. Ineyo ndi Charles Ben Longwe. Simungango weruza buku ndi cover yake kuti apa pamene zikuonekerapo awazabera zisankho. Now mukutama, sometimes I ask myself, are these people educated or they are educated savages, people who don't know anything? Anthu amene sakudziwa china chose. Now, can you prove to the nation kuna kuti Mayi Annabelle pokhala chair wa MEC abera kale zisankho? Bring the evidence yona kuti abera kale zisankho. Now, if you bring that evidence, then bring it to court. Then let the court decide apereke judgment yoti Mayi Annabelle ndi munthu mmodzi osokoneza dziko muno. Mwayiona imeneyo? Komano zisankho zikachitika ndi Annabelle akugwirisa ntchito tipex, kusintha ma documents, kupanga zinthu zosadziwika bwinobwino, nde pamepopo you will have the right to go to court ukachita challenge Annabelle. But whatever you are doing here is defamation of character. Kumuonongera munthu Mbili ntchito yosanagwira. Nanga Annabelle atakufunsani kuna kuti tandiuzeni kumene ndinaendesa ineyo zisankho za DPP nde ndinabera kukondera MCP. Tandiuzeni mukhala ndi evidence. Zinthu zimangotha kungoziyamba komano let me tell you ine power panyenye mkolongo kwathu ndikunkhata be ndikuuzeni kuna kuti zinthu zimangoona mwaziyamba. Chifasi mungazimalize. Ndifake ndimakuuzani kuti guys, wake up. You understand? Wake up. Bring your policies, not this propaganda. If it is okay. Inuyo tamvana malomba kuna kuti ndimene soza khalire pa 16 September 2025 zisankho za kuzawina. If mukuzawina zisankho, why are you afraid of Annabelle? Chifanyani mukumuopa Annabelle? Why are you afraid of Dr. Lazarus Makathe Chakwera? Mpaka conspiring to kill him because you want to come back into power. And you know, whenever you want to come into power, what do you do in this country? Let me ask you this question. What is your tactics that you play? Mumapanga chani kuti mbwerere zikuoneka ngati kuti mukhale muboma mukwena kupanga china chake nziko munomo chopya kwambiri. Mumapanga chani? Chifukwa dzikoli ngati kuli zopyezo zikuchoka kwanu ku DPP zikuchoka kwa activists anu kumopyeza dziko lino kuchitika. Tatuzeni, whenever you want to come into power, what do you do in this country? Kuna kuti Malawi tikhale aware kuti whenever these people want to come into power, this is what they do, ABCD. Komano, let me tell you, musayipitsile ndi amabungwe kuti Annabelle achite resign. For what good reason? Sana kubere nipo zisankho. You don't have the tangible evidence. Yota Annabelle apo zisankho. So what are you going to bring in court anyway? Okay, let me put it this way. Our constitution of Malawi gives the powers to the state president of this country kusankha chair wa MEC. Then the function now, have you ever amended our constitution on that paragraph? Yonena kuti president ali ndi mphamvu yo choose a chair wa MEC. Mukhalapo no ndinuyo, who is the president of this country? Let me ask. Chifazu kanga kuti pali anthu ambiri ma president adziko linena ndi a president ambaso might not know. Mwayiona imeneyo? Ena ndi a president ku Keja usiku, we might not know. Ena ndi a president ku Rumpiku, we might not know. But who is the state president? Who stays in Capitol Hill? Who is working in Capitol Hill as a state president, and who is staying in State House? And whom does our constitution gives the right, the powers to choose the chair of our Malawi Electoral Commission? Is the powers being bestowed on opposition? Opposition damena ndi mphamvu yosankha chair wa MEC kapena achane awa ama organizations ama bungwe ndamena ndi mphamvu yosankha chair wa MEC? What does our constitution say? You know, this is a violation of human rights. You guys, you've been abusing human rights. Ya antwena ake kuma ononga, kuma bweresera zizi, kuma panga ati ma propaganda tina nditina. Wabera zisankho, wangakuba, akubera ni zisankho liti. Kuti mukane kuti awawa ndi akuba.
ndepena pake ine Ben Longwe ndizibwera pano kutsutsani kuti apopo mwanama apopo mwaponya ndifake chimanena kuti ku opposition sindikuona kuwanzeru wina aliyense. Ndimalize modele pepani Enoch Chihana kwa zikuoneka ngati tikaona pa social media zikuoneka ngati ku DPP kuino simukhala vice president ya nde mwina mupiteso mukakambirani ndi a Professor Annabelle Mtalimanja kuti mukhale vice president wa ku opposition. Mwayiona amene chifukwa zisankho za 2005 si professor amene azawine mdziko munomo ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. So if you become the vice president of DPP, kuti a professor zaka president, then after 2025, zisankho za 2025 pa 16 September, you remain the vice president of DPP co-opposition. That's what I can tell you. But according to the heart of Dr. Lazarus Makathi Chakwera, I beg you guys, Bible muliana olowerera analowerera anabweraso. Inu munalowerera bwererani, tate wanu Chakwera akakulandirani. Chifukwa simunapego munthu ku MCP kapena kuboma kutonsalansi. Mukuzunzika ngati ana masiye kukazipachika uku kuti mungozungulira ndi dziko la china Timothy Ntambo ngati kuti you are orphans. Tate wanu alipo, your father is there ku State House, Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Just go kukangona kuti muziwa chani bwana pepani tidala kwisa. Akuonani kuti ananga jabwera mozichepetsa ndipangezi. Komano what you are doing here. Mwaoneseratu kuti ndinu amasiye ndipo mukufuna kholo lokuti likukuteni ndipo kholo limene simukalipeza because Professor Annabelle Mtalimanja has never been a father of anybody in this country. Mwayiona imeneyo? Anankumwa thought that their father Bambwao ndi amene wazinakanika china Griselda Jeffrey Amaganzo ndi amene wazinakanika ambira china Kenny Sonda china Bire Mata thought kuti uyu nditate uyu gogo zinakanika. Now you can't just come all the way from Rumpi Basi and then you are considered the vice president. This one is accommodating you, kill you. He will kill you, my brother. My brothers, you are dead. This one will kill you, Professor. You kill you psychologically. Muzayamba no kumama ngati mankhwala BP simunayambe. Muzayamba kumama mankhwala BP. Ntawi ni ntawi. Ntima ukuthamanga because this Mandala is not a man to play with. Some people tried, they never penetrated. So you can't try yourself. My brothers, at Timothy Ntambo, this is a very dangerous game you are playing. You don't play with that Mandala. I'm telling you, that one is more than a crocodile. It's more than a python. It's more than a lion, a leopard, a tiger. That one will finish you up. Amen the mamba mene mukayamba kumekuja. We know very well. So please, samalani, musamalire future yanu pa politics. Musamalire Timothy Ntambo politics simukudziwa. Ngakale kuendesa bungwe limene simudziwa. Bungwe lanu lija inuyo monga munthu ona kuti dziko limazuwa limakanika kuyenda. Mwayiona imene, you don't know how to run anything. Ngakale HRDC jaima kukanikani meji anthu amene amakhala ndi mfundo umejanda achina Gift Trampezi achina Reverend Sembeleka who are quiet and silent right now. Mwayiona imeneyo. Ndi ine Charles Ben Longwe ndrekeze pomwepo galo wankoto sakandira pachabe maphango mbetera nyana bwana pabwalo sakuchoka pala panyenye mkulongo nati ningobwera ku University of Hard Knocks kungopereka malangizo apo ndi apo. Yeah, God bless you. Tingokulimbikisana Malawi kuti chonde kalembeseni kuti muzavotere Dr. Lazarus Makathi Chakwera pa 16 September 2025 ndi chipani chake cha MCP kuphatikiza ma members of parliament. Okay, don't forget kuna kuti Mwanza West, you are with my brother there. Amen. And the Redson Mula Amenaka Emina Chipani Cha Malawi Congress Party as a member of parliament ku Mwanza West. And ziko mwe munotu kuliso Mwanza ziko lomwelino Mwanza West. My brother Redson Mula will be there kukuyimirirana Malawi. Ndipo ndikutokozeni masanano unakutia inditu. God bless you and have a wonderful day. Thank you.